Mae Cymru'n enwog am ei bryniau a'i chymoedd glas ac am harddwch ei glan môr. Yn fynyddoedd, coedwigoedd, ceiau ac afonydd, mae ein tir a'n môr yn rhoi'r adnoddau i ni allu byw, gweithio a chwarae. Dyma sy'n rhoi i ni ein hymdeimlad o le a'n hunaniaeth, yn cyfoethogi'n bywydau ac yn sail i ddiwydiant twristiaeth ffyniannus. Mae ein hadnoddau naturiol yn gweithio ar ein lles bob awr o bob dydd i roi bwyd, dŵr ac aer glân i ni, gan brosesu ein gwastraff i ni hefyd. Mae nhw'n ein helpu i wrth sefyll effaith tywydd mawr ac yn ein helpu i addasu i hinsawdd sy'n newid. Ond, mae'r pwysau ar ein hadnoddau naturiol yn cynnyddu ac mae peryglon yn ein hwynebu, felly rhaid meddwl am ffordd o weithio i ddatblygu perthynas well a'n hymgylchedd. Trwy reoli'n hadnoddau naturiol yn gynaliadwy i gryfhau'r amgylchedd, gallwn greu swyddi ac adeiladu tai a seilwaith cynaliadwy i helpu'n heconomi i lwyddo. Os nad awn ni ati nawr i ofalu am ein hadnoddau naturiol, bydd y canlyniadau'n ddifrifol i bawb. Rhaid taclo achosion y newid yn yr hinsawdd a gwirdroi'r dirywiad yn ein bioamrywiaeth. Mae'r cloc yn tician ac mae'n bryd nawr i ni feithrin perthynas newydd â natur, ein tir a'n dyfroedd. Bydd y ddeddf newydd rydym yn ei chynnig yn effeithio ar bolisïau Llywodraeth Cymru ac yn dod â manteision tymor hir i bawb. Rydym am sicrhau bod yr ucheldir yn cael ei reoli mewn ffordd sy'n cynnal ei systemau naturiol i ni allu cael y gorau ohono. Bydd mawnogydd iach yn amsugno mwy o ddŵr gan arafu llif y dŵr sy'n creu llifogydd ac yn helpu i buro dŵr, mater pwysig iawn i bobl ac i fusnesau. Fel ein coedwigoedd, mae mawnogydd yn dal carbon ac yn ein helpu i arafu'r newid yn yr hinsawdd. Ac wrth wella cyflwr ein mawnogydd, antiroedd glyb, bydden nhw'n dod yn gynefin pwysig i blanhigion, anifeiliaid ac adar. Rydym yn plannu mwy o amrywiaeth o goed yn ein coedwigoedd gan leihau effaith unrhyw glefydau coed. Yn ogystal â dal carbon, bydd y coedwigoedd hyn yn gynefin gwell i anifeiliaid ac yn hafan i bobl. Trwy ailblannu perthi a choetir, bydd llai o ddŵr glaw, pridd a llygredd yn cael ei golchi i'n hafonydd a nentyr. A thrwy adael corneli ac ymylon ceiau i dyfu'n wyllt, denu'r pryfyd peillio gan gynnwys gwenyn, sy'n dda i les yr ecosystem ac yn bwysig i gnydau masnachol fel coed ffrwythau a mêl. Gyda llai o lygredd yn ein systemau dŵr, bydd ein moroedd a'n treithau'n lanach. Wrth i ni reoli'n hucheldir a'n dyffrynnoedd yn well, fe ddylen ni weld llai o lifogydd yn ein hardaloedd trefol. A thrwy gynllunio a chreu mwy o fannau gwyrdd, coetiroedd a lleoedd i dyfu bwyd lleol ynddyn nhw, byddwn nhw'n agor byd newydd o gyfleoedd i bobl i gerdded, seiclo a hamddena wrth ymyl eu cartrefi a'u gwaith. Mae coed a dail yn sugno sŵn a llygredd ac yn puro'r aer hefyd. Trwy wneud ein hardaloedd trefol yn lleoedd brafiach i fyw a gweithio ynddyn nhw, bydd pobl yn barotach i fuddsoddi ynddyn nhw. Mae angen synwyr cyffredin wrth fynd i'r afal â'r problemau a'r cyfleoedd hyn i wneud yn siŵr bod gennym Gymru decach a mwy llewyrchus. Rhaid i bawb fod yn rhan o'r ateb hwn, er mwyn i ni allu rheoli, gwella a mwynhau natur ein heconomi a'n cymdeithas yn y tymor byr a'r tymor hir. I ddysgu mwy ac i gymryd rhan, ewch i wefan Llywodraeth Cymru.